أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kalla kiwo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendi ke n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, n be junuube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu, moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ luŋo i maamaa be noo waatoo la siyo kamma la, fo a si n niisu junuube kafaroo la. Kulloo junuube, bankee junuube, ŋa meŋ loŋ junuube to, m maŋ a loŋ, ŋa a baara n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n niŋ i ye, a si a ke n niŋ i ye baraaji daafaariŋo ti. A si laajaŋ sooneeyandi i ye, a ye kisi neemoo dii i la. Mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye. Mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi jee, a ye i dundi a la arijanoo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ senoo la, kabiriŋ ko i na fo kaatu m baakara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafirinkee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sadam Saɲaŋ, AKA Badiŋ Mansa, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋolu, Gambiyanoolu, n naata le puru ka ali kacandi ko ɲiŋ maakaŋo meŋ bee be ke kaŋ ɲiŋ tili dantaŋ kono, i maŋ a ke feŋo ferendi n kaŋ puru ka moolu ɲinandi ɲiŋ alibalaa meŋ keta n na bankoo kaŋ. Ɲiŋ booroo, Indiya booroo meŋ ye alibalaa ke moolu la bankoo kaŋ. Mansakundaa be daameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, Taminabiya ye, a niŋ a la bunch of criminaloolu mennu ye a loŋ ko itolu le marata ɲiŋ kuwo la. I kuŋo be kandiriŋ baake le. Baake, baake, baake faŋ. Maakaŋ ka bo i kara fuloo bee la, bankoo kaŋ aniŋ banta la. Banku diŋolu mennu be banta la, but even hani a maŋ ke banku diŋolu ti, but international community, wolu be i juubee kaŋ baake le, i ɲaa be i kaŋ, i ye i buloo loku loku i ye, i ye i ɲaa kuu i ye. Ɲiŋ ne be i dewundiŋ. So, puru i si ntolu ɲinandi wo la meŋ ke, wo le ye a tinna hani ɲiŋ so-called Manding feŋ mennu be taata State House and all stuff, i ka a ke ɲiŋ ne kamma just to distract us. Puru ɲiŋ alibalaa meŋ boyita n na moolu kaŋ, meŋ si taa fo dindiŋ 80 niŋ feŋ meŋ fota. Bari nte a koyita n ma. Hani niŋ n lafita fo, wallahi n si n kali ɲiŋ na, ɲiŋ a ye moo meŋ faa Gambiya, a siyaata moo kemoo ti le. Doctor Samateh, Health, Ministry of Health, a ye jee tiɲaa le de. N na brother lemu de, I love him. But niŋ tooɲaa naata, we have to say it. He is a good doctor, he is a good surgeon, but administration, he is not good in it. A ye jee tiɲaa. As I am talking to you, bii bii la teŋ, Riders for Health, RFH, the health ministry, some of the senior management, i la vehicle ye i buusi le, i ye i seize i bulu le already. I ko because i la juloo meŋ be ministry la, millioŋolu le mu i ti, i maŋ i joo. Riders for Health. Yeah, senior ministers, senior management doolu be jee, Ministry of Health. I ye i la motoolu buusi i bulu. Yes. Wala itolu la ka doolu be jee ka maintenance, ka fuel and also. I ye i seize i bulu. And then the worst thing to come is they gave them an ultimatum. Ka a fo i ye ko janniŋ end of next week, niŋ i maŋ i la arrears ɲiŋ joo, all the ambulance under RFH, under Riders for Health, i be wolu fanaŋ bee seize la i bulu. So when they seized those ambulances that are under Riders for Health, so wolu la dookuwo ɲanta ke la waatoo meŋ na, when there is an emergency, whereas ɲiŋ ye wo ambulance olu seize le, and through that emergency, moolu niyo bota jee because they don't have ambulance. Jumaa ɲolu le la furoo mu ɲolu ti? Gambiyanoolu, Albala is going on and on and on. Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. Alhaji Jaji Sey ka a fo meŋ na, Alaafin tuta. A ka wo fo waatoo meŋ na, wallahi waatoo Gambia maŋ tu. Bii leŋ Gambia tuta. Bii leŋ Gambia tuta. N tuta le. Alaafin tuta. Alhaji Jaji Sey la waliyo la ɲiŋ kumandiŋ tooɲaata, a ye bii le je. A la waliyo la buka, i be waatoo meŋ kono, i la diyaamoo buka daŋ wo la, i ka diyaamu fiicoo fanaŋ la le. A ye bii le je, wo le a taa a ka a fo Alaafin tuta. Woto Gambiyanoolu, bii leŋ ntolu be tuu kaŋ. Next week, end of next week, that millions of the arrears, niŋ i maŋ joo, the ambulances that are on the riders for health, i be i seize la le koteŋ. So, where are all those millions mennu naata health, Ministry of Health ko, wolu dunta mintoo le? Tamina Biya and his bunch of criminals have a lot to answer. So, woto Gambiyanoolu, yet still, ali ŋa loo every day, ɲanta diyaamu la ɲiŋ jaatakendeyaa la karoo la le, moolu mennu be faa kaŋ jee, sako ɲiŋ poisinoo, jawo meŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋolu faa. Mennu be foo kaŋ, bari nte ŋa a loŋ, hani a maŋ daŋ dindiŋolu la, a ye keebaalu faŋolu faa le. Because keebaalu fanaŋ ka sisidiŋ booroo meŋ na, i la keebaa booroo ɲiŋ. Ndu i te a fo la ko i ye mawolu bondi la ɲiŋ jointoo la. But the worst thing is, I'm expecting each and every one meŋ ye a loŋ ko i daa keta ɲiŋ kuwo to, well, they shouldn't only be suspended, that they should be arrested. Because this is a genocide, as far as I am concerned. Well, m be n faŋ yaamari la, m be Gambiyanoolu bee yaamari la. Deyoo tambita le de. Ɲiŋ kuwo maŋ ɲaŋ na ka tu deeriŋ. We have to talk and talk and talk and continue talking about this thing, AKI disaster. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's a genocide. Woto ali ŋa wuli ŋa diyaamu ɲiŋ kuwo la, n kana n deyi. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Salam Sanyang, AKA Badiŋ Mansa, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Moolu la dindiŋolu ye faa. Meŋ ye a loŋ ko a siita, n si a fo a si moo kemoo sii. Bari Mansakundaa be diyaamu la a kuwo la waatoo meŋ na, i ko moo 66. Ka naa ka moolu jele. Ka Gambia bee jele, ka Gambia bee neŋ i la press conference o la. I ye a loŋ Gambiyanoolu, niŋ ŋa a fo ali ko le ko, Gambiyanoolu, ali la kuwo Tamina Biya a maŋ a suula. Hani niŋ a ka a fo ali ye, a buka tooɲaa fo ali ye, a ka ali neeni le, bari ali la kuwo maŋ a suula feŋ na. Niŋ m be diyaamu la ali ye, ali buka n danku. Niŋ Gambiyanoolu le ali la kuwo ye a suula, n diŋolu ye ɲiŋ faa meŋ ke teŋ, a ye diyaamu ɲaameŋ ke, ko ŋa a fo nuŋ na diyaamoo kono ɲaameŋ, a te wo ke la. Ka naa a niŋ a la minista ka ɲoo jayi. Wo maŋ kaaɲaŋ wo la. Gambia bee la malubala kumoo, Siriŋ Jaa niŋ a la wo kummeseŋo ka naa a la wo parliament, a ka wo diyaamu siifaa, wo kuulombaliyaa diyaamu. Siriŋ Jaa meŋ ye a loŋ ko bii bii laa la ate juwo ɲanta tara la Janneh kaŋ Mile 2 la. In past waatoo Siriŋ Jaa ye meŋ bee ke jee. Niŋ a ye a tara Tamina Biya la soofaa baliyaŋ nuŋ, fo ali ye a miira bii teŋ, wo ɲanta ɲiŋ tara la taama la bankoo kaŋ ne freely Gambia kono, sako as a deputy speaker. Wo bee maŋ naa kaaɲaŋ jee, a muruta koteke ka Gambiyanoolu neŋ, nendiri ɲaa la meŋ saŋarata Tamina Biya niŋ a la moolu. Kaatu niŋ i ye a je n ko ka i neŋ, ka ɲiŋ wuli, 1 million o bondi ko pour ka taa wo victimolu la. Wallahi billahi tallahi, niŋ nte mu victime, moo wo moo ye wo futandi n ma, niŋ n ye i tuloo denkuŋ. Moo te a fo la. Niŋ mu nendiroo ti, nendiroo. Fo a mee la wo faliŋo. Because niŋ i ye wo talaa among the victims, maybe 12,000 dalasis. Tili kiliŋ domoroo. Moolu niyo. Waaw, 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 ali fanaŋ. Ɲiŋ mu nendiroo ti, nendiroo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Woto Gambianoolu, please, ali ŋa kana soŋ ɲiŋ ne ye ntolu distract anything. Let us keep talking. Let us keep fire burning. Nte ɲolu tu la teŋ, ali ŋa i maamandi. N kana n daha, because meŋ faata ŋa wo le loŋ, bari i maŋ baŋ foloo de, hani bii ɲiŋ be moolu faa kaŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi. Hani bii a be moolu faa kaŋ ne, aduŋ hani saama a be moolu faa la Gambia. Ɲiŋ AKI la victimoolu maŋ baŋ Gambia hani sinindi. I be jee. Ari i ye a je ko a siyaata moo ke moo ti le. Itolu ye meŋ fo saayiŋ, niŋ kasabiroo be ke kaŋ de, ŋa a loŋ a siyaata tansewo ti le. Bari wo le mu meŋ lonta. Muna meŋ maŋ loŋ moo jelu le mu? A ye dindiŋ jelu le faa meŋ maŋ loŋ? Bari India la ɲiŋ tootoo booroolu, n ko, ali ɲiŋ kuwo faŋo miira baŋ, tootoo booroolu. Mais i ka a fo. Dindiŋolu le tootoo booroolu soto la. Parce que keebaalu la tootoo booroo meŋ, wo le ka, wo le bota mintoo le? Ali maŋ ali faŋ ɲininkaa wo to foloo. Fo alitolu ye a miira i be dindiŋolu la tootoo booroo bondi la naŋ India la wo factory fuuriŋolu to. I ye taa keebaalu la tootoo booroo bondi naŋ dulaa doo to meŋ niŋ wo to maŋ kiliŋ. Ali maŋ ali faŋ ɲininkaa ɲiŋ na baŋ? Gambiyanoolu, ali ali faŋ ɲininkaa ɲiŋ na baŋ? Niŋ ali ye a meŋ ɲiŋ ka dindiŋolu dammaa le faa, ali ka ali faŋ nene le. Niŋ ali ye a meŋ dindiŋolu dammaa le ka tootoo booroo miŋ Gambia, ali ka ali faŋ nene. Ali ali faŋ ɲininkaa, keebaalu mennu ye a loŋ ko i ka tootoo booroo miŋ jee. India booroo, dindiŋolu, i maŋ a naati puru dindiŋolu dammaa ye. Keebaa booroo le fanaŋ be jee. So woto saayiŋ dindiŋolu taa lonta, keebaalu taa be ɲaadii le? Korosiroo futata jee le baŋ? Ɲininkaaroo futata jee le baŋ? Kisikisiroo futata jee le baŋ? Ali buka ali faŋ ɲininkaa wo to le baŋ? Bayiri itolu wo lonta, itolu te a fo la. Bayiri niŋ a tara nuŋ UN faŋo maŋ finti ɲiŋ kuwo la, i te a fo la. Woto n baadiŋ Gambiyankoolu, n be daaniroo ke la, ali ŋa wuli, ŋa ɲiŋ kuwo denki le, n kana n daha a la. Day and night ŋa wuli ŋa a kuwo denki le, ŋa a kuwo denki le, ŋa a kuwo denki le. I be feŋ wo feŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti puru ka ɲinandi a la. Anduŋ ɲiŋ kana ke ɲiŋ ti ko i dalita ka a fo ɲaameŋ Gambiyanoolu la kuwo kuruu de, niŋ i jiyaamuta domandiŋ rek i ka a bula jee. I niŋ dewo meŋ be ɲoo la jaŋ. Wallaahi, hani kereŋo meŋ i ye a siisindi, farita ka pullaŋo koo naŋ ka funti naŋ banta, wo buka deŋ wo ɲaama. Woto ali kana a sumayandi i bulu. Let the fire keep burning.